kinni . nii , jah , leidsin just Spotify'st kaks head luuletust . Esimese on kirjutanud väga ammu selline autor nagu Johann Voldemar Jannsen ja luuletuse taustaks on ühe kunagise saksa päritolu helilooja Friedrich Paciuse viis . Ja teise luuletuse autor on Andrus Elving , tuntud kui Beebilõust . Võib-olla olete kuulnud . Need kaks on omavahel väga sarnased luuletused . ma võin tegelikult siia nüüd üles ka panna . Jannseni esimene stroof ehk salm on siin . Mu isamaa , mu õnn ja rõõm , kui kaunis oled sa . väga kõva hitt . Ja Beebilõusta luuletuse refrään on siin . Sind ootasin ma koju isa , sa ei tulnud kaua ja nii edasi . Teate , võib-olla teeme üldse nii , et ma panen siin end loenguks veel valmis , aga seni võite te lugeda täiesti rahulikult , mõelda , mis on neis kahes luuletuses sarnast . mis teeb need kaks täiesti eri aegadel kirjutatud luuletust niivõrd sarnaseks , kui sobib . tere ! Tänases videoõpsi loengus küsime , mis on lüürika ? Alustuseks tuleks meelde tuletada , mis on üldse kirjanduse põhiliigid . võin ette öelda , neid on kolm . ja olge head , kui teil on vähegi viitsimist , tuletage need kolm põhiliiki meelde . nii , küllap nii mõnedki suutsid meelde tuletada kõik kolm põhiliiki . jumalik , eepika , lüürika , dramaatika . täna võtame neist vaatluse alla lüürika ehk siis lüürilise luule . Tegelikult igasugune luule ei ole veel lüüriline , on ka eepiline luule ja samas võivad ka proosatekstid olla lüürilised ja nii edasi . Teeme lihtsustuse , üldistuse . Valdav osa luulet on lüüriline ehk siis see on lüürika . mida tähendab lüürika ? Kõige üldisemalt võiks öelda , et lüürika on tunnete , elamuste , mõtete , emotsioonide vahetu ja isiklik kujutamine . Luules ei räägita niivõrd lugusid , vaid vahendatakse sisemaailma . pange näiteks kirja , mida te tunnete , ongi lüürika . no näiteks mul on väga halb olla , väga paha , ma ei viitsi , ma ei suuda , ma ei jaksa , ma ei taha . nii , aga tuleme nende kahe luuletuse juurde tagasi . härra Jannsen ja härra Beebilõust . loodetavasti te mõtlesite natukene ja panite olulisemad sarnasused kirja . mitmeid tunnuseid oleme varasemates loengutes juba käsitlenud , nagu lõppriim või kordused . aga mis veel ? no keegi kindlasti ütles , et mõlemal on viis . väga hea . lüürika algupäraselt ongi sellise keelpilli nagu lüüra taustal luuletuste esitamine . keegi ütles kindlasti rütm , ma ei tea , Kaspar või Kristi või Olavi või Andres , ma ei tea . jah , aga see on täiesti õige , rütmiline tekst , rütm on väga oluline . paljud ütlevadki , et luule on seotud kõne . seotud kõne , see tähendab , et eri osad on omavahel kuidagi seotud , kas rütmiliselt või kordustega või riimiga või midagi sellist . kindlasti te panite tähele , et mõlemad on mina vormis . suur osa lüürikast ongi ainsuse esimeses isikus , mina . lüürika on seetõttu subjektiivne . aga mitte ainult mina . mõlemas luuletuses pöördutakse kellegi poole . Eesti hümnis isamaa poole , Beebilõusta luuletuses isa poole . ja kui Beebilõusta luuletust tervikuna lugeda , selgub , et pöördutakse surnud isa poole . see on lüürikale samuti väga omane , pöördutakse kellegi või millegi poole , aga vastust ei oodata . isamaa ja surnud isa , no tee , mis tahad , nad lihtsalt ei vasta . ja sellist mingis mõttes mõttetut pöördumist nimetatakse retooriliseks pöördumiseks . väga hea , oleme juba päris mitu sarnasust välja toonud . eriti meeldivad mulle mina vorm ja retooriline pöördumine , sest need on tõesti lüürikas nii olulised . pidevalt kasutatakse . lisaksin omalt poolt aga veel mõned tunnused . ühes varasemas loengus rääkisime fiktsioonist . mõlema luuletuse puhul on oluline , et see pole fiktsioon . igasugune kirjandus ei ole veel fiktsioon . siin ei kehtestata ju väljamõeldud maailma . ja isegi kui autor on need tunded kõik välja mõelnud , siis me ei tea seda . lüürika ikkagi ei mõju fiktsioonina . see on mittefiktsionaalne . tavaliselt ma soovitan alustada luuletuste analüüsimist hoopis ajast ja ruumist ehk siis aegruumist . küsida , kunas see aset leiab , kus see kõik aset leiab . õhtul voodis , loomaaias , lauluväljakul , Põltsamaal , Paides , Hiiumaal , Saaremaal . no ei tea , me ei tea , ei oska öelda . ruum täiesti ebamäärane . igal pool vahet pole . ja ajaga täpselt samamoodi , kui näiteks proosatekstid on enamasti minevikus , midagi juhtus kunagi kusagil , siis lüürik on olevikus .
Ma tunnen midagi, ma mõtlen midagi nüüd praegu. Aga see pole mingi kindel olevik. Lüürika on ajatu. Või kui vaadata teistpidi, siis kõik leiab aset siis, kui me seda luuletust loeme või esitame. Praegu seda lugedest pöördun ma isamaa poole. Nagu keegi siin juba tähele pani, siis mõlemad luuletused on mina vormis. Sellest võib järeldada, et lüüriline luuletus on enamasti isiklik, subjektiivne. Aga kuna aegruum on nii ebamäärane, siis võite pidevalt tunda, et luuletuses väljendatakse ka midagi üldist, suurt, tähtsat. Lüürik on korraga isiklik, aga samal ajal ka üldine, absoluutne. Jansen väljendab isamaa armastust. Beebilõust kirjeldab isa ja poja vahelisi suhteid. Hästi. Üks viimane küsimus veel. Kes üldse räägib? Kes on see mina? Kui te kuulete neid luuletusi, siis pange tähele, te ei arva, et keegi pöördub teie poole. Keegi ei kutsu teid isamaaks või isaks. Vastupidi, lüürilises luules saab lugeja ise haarata mina positsiooni. Või näiteks, pange raadio mängima, Kindlasti tuleb sealt mõni armastuslaul. Keegi laulab, ma armastan sind, oh baby, ole minu ämblik mees või oh baby, I love you. Või, no, te ei arva, et keegi pöördub teie poole. Absoluutselt mitte. Just teie olete mina ja teie pöördute armastatu poole. Ma armastan sind. See on minu isama. Mina kinnitan oma isama armastust. Ja beebilõusta teksti esitades võime öelda, minu isa. Ma pöördun oma isa poole. Sellist efekti nähtust nimetatakse ka sukeldumiseks. Mitte vette, luulesse. Lüürika võimaldab sukelduda poeetilisse aegruumi, selle südamesse ja olla ise kõigele sellele, mida kirjeldatakse tunnistajaks. Mina olengi seal, nii-öelda luulevees. Mina olen just kui autor. Nii, aitab küll. Neid sarnasusi on lihtsalt nii palju, ei jõua kõiki välja tuua. Paneme mõned olulisemad pidepunktid kirja. Esiteks, kirjanduse põhiliigid on eepika, lüürika, dramaatika. Teiseks, lüürika vahendab enamasti mina vormis tundeid, mõtteid, emotsioone. Kolmandaks, lüüriline aegruum on ebamäärane. Neljandaks, lüüriline luuletus on mitte fiktsionaalne. Viiendaks, lüürika on subjektiivne, isiklik, aga samal ajal ka üldine ja absoluutne. Kuues, lüürikas pöördutakse sageli kellegi või millegi poole, mis või kes ei saa vastata. Ja seitsmes ka veel, lüürilist luuletust lugedes võime sukelduda poeetilisse aegruumi olla ise see mina, kes kõneleb. Nii. Lõpetuseks üks soovitus. Jätke need sarnasused meelde. Kuulake muusikat. Vahet pole missugust. Räppi, hip-hopi, k-popi, ükskõik. Peamiselt sõnad on. Ja mõelge sõnadele. Mõelge, kas ka neis lauludes, mis teile meeldivad, esinevad täna vaadeldud tunnused.